1 сентябрь үтеп китһә лә, белем көненә арналган байрам дәвам итә. Яңарак Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры алдындагы майданда һаулык мөмкинлекләре сикләнгән балалар өчен байрам үтте. Мәктәпкә 1 класска баручы кызлар һәм малайларны белем көне менән тәбрикләнеләр. Уны Башкортстан Республикаһы Әсә йөрәге Әсәләр советы төбәк җәмәгать оешмаһы үткәрде. Балаларды котларга төрле әкият персонаждары һәм янһүрәт геройдары килде. Мәсәлән, Мәскәй әбей, Тутойгош, Крокодил Гена һәм Чубурашка. Улар балалар менән бергә бейене, уйнаны, уку менән бәйле юмактарды систеләр. Бөтә уеннардан һуң балалар ата-әсәйләре менән Зәйнәп Биишева әҫәре буенча Серле көршәк спектаклен караналар. Серле көршәк хикәятендә олы хикмәт ята. Матур касалар, уйынсыктар эшләп, исемен тирә-якка таныткан һөнәрсе көндән-көн үзенең эшен камиллаштыра. Ә уның күршеһе Өйрәнсек һыу ташу өчен көршәктәр эшләй һәм уларның тупас, ямһез килеп сыгуына һис тә иҫе китмәй. Һөнәрсе үзенең гүзәл көршәктәре менән авылдаштарына зур кыланыс килтерә. Оҫтаның көршәктәрен авылдаштары бик теләп һатып ала, ә Өйрәнсектеке һатылмай кала. Табышын югалткан Өйрәнсек һөнәрсенән үс алырга карар итә. Оҫтаның көршәктәрен ҡулға төшөрөп, үҙенеке итеп һатырға маташа. Әммә ҡырын эш 40 йылдан һуң да беленә. Бына ошо хаҡта был спектакль булды. 1 класс уҡыусыларының яңы уҡыу йылы бына ошолай итеп күңелле башланды. Артабында шулай елһен. Һәр бала ҡыуаныс, шатлыҡ тойғоларын кисерһә, донъяла саҡ ҡына булһа ла изгелек артасаҡ. Дуҫтар, бер-беребеҙгә ҡарата ихтирамлы һәм иғтибарлы булайыҡ. Наҙгөл Сәлихова, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.